Amen. Really, God is good. All the time. Amen. Pei ona tatou pese nei taeao faatuatua i le Atua. Like we sang this morning, faith in God can move all mountains. Maana ai foi lenei pese e luitau ai foi oe ma au nei taeao. O lou faatuatua i le Atua e mafai e le Atua ona liua. God, your faith and your trust in God can move anything. Po o a lava ni faafitauli o lo o feagai e tagata, e mafai e le Atua. God can move those things. God can shake those things. Amen. So I want to encourage you this morning to come expecting to hear from God. And if you come this morning to hear from myself, you're going to go away disappointed. But if you come this morning expecting for God to move in your heart, I believe you're going to go away blessed. Amen. A faapea e una e sau nei tau te faalogologo ia te au, e te alu ese mai, e uma lau, e ke alu ese mai i, e ke le fiafia. A e sau e te faalogologo le upu le Atua, e ma e talitonu le upu le Atua, o te tonu e faamanuia le Atua i lou loto nei taeao. Te manao la ina ia sue lau tusi i le Faataoto mataupu e 3. And if you have your English Bible, you can turn to Proverbs chapter 3, Faataoto mataupu e 3. O le talitonu o se fuaiupu tele ona tatou faitauina. And a lot of times we've heard the scripture, Proverbs chapter 3, and I was preparing for the word of God. You know, God puts a message for us in time for the season. And I believe that there's something that God wants us to hear this morning, to encourage you. Ina ia luitauina ai foi oe nei lenei taeao, aemaise foi lau savaliga ma lau auaunaga i le Atua i lenei tausaga. O le Faataoto mataupu e 3, o te manao i tatou faitau faatasi ai le fuaiupu le 5 ma le 6, Faataoto mataupu e 3, fuaiupu e 5 ma le 6. Proverbs chapter 3, we're going to read from verses 5 and 6. Maua lau tusi fa mai, I got it. Tatou faitau faatasi ai ia. Ieova tatou. Aua le faalagolago i lau lava atamai. Ia e manatua o ia i ou alaala uma. Ona faatonuina ai lea. Hallelujah. Ia e faatuatua iā Ieova ma lou loto atoa. Ae aua lava le faalagolago i lou lava atamai. Fuaiupu e 6 faapea, ia e manatua o ia i ou ala uma, ona faatonuina ai lea e ia lava ou ala. O lou mataupu te fia talanoaina ma pe o te fia faamalosi foi ia te oe lenei taeao faapea, ia e faalagolago i le Atua. I want to talk about something, you know, that God has encouraged me and that I believe that God wants to encourage you this morning as well, is to be dependent on God. To be dependent on God. The Bible says that trust in the Lord with what? With all. Fa mai le afioga le Atua ina ia faatuatua ma lou, i lou loto atoa. E le faapea le afioga le Atua e te faatuatua faaafaafa pe sina tama'i a. The Bible is not saying that they're trusting in God with just a little bit of your heart or a fraction of your heart, but it's clear in the Word of God. O loo manino le tonu le upu le Atua, ia e faatuatua ma lou loto atoa. Everything. Everything. You know, we live in a world that we depend on many things. Whether you notice it or not. O lo ola oe se olaga e te faalagolago i tele o mea. What I mean by that you a lot of times that you depend on things is a lot of times you depend on electricity, right? E te faalagolago foi ina ia ola le power, ina ia mafai ona ola mai moli. So that when electricity is on, you can use the appliances. We depend on cars, right? E te faalagolago i lau taavale, a lelei lau taavale, e mafai foi ona e faaaogaina. A le lelei lau taavale, e le mafai foi ona e faaaogaina lau taavale. See, these things that we depend on, You know, there are other things that we depend on. We depend on your boss for giving you a paycheck, right? We depend on our you know, if you do a good job, if you work really hard, you're going to get a paycheck at the end. A e faigaluega lelei, e te faalagolagoina uma o galuega o le vaiaso, e totogi mai oe e lau pule. What are other things that we depend on? We depend on Google, right? If you want the right answers, you know, I use Google a lot. If I want the right answers, I want now to malamalama se mea, okay, mea o ke fongi omi omi, o le a le uiga o le mea lea. What's the meaning of this? What is this? And we depend on these things. Right? We depend a lot on these things. We depend a lot on, you know, some of the other things that we depend on, we depend on people. E taimi te faamoemoe le tagata, e te taimi te faalagolago le tagata. But the reality of things is that sometimes those things or those people are going to fail you. Amen. Amen. O mea ia e faamoemoe ma faalagolago le tagata, o le mea moni e i ai taimi e fano ai, e i ai foi taimi e te le, e le mafai ona e tuu ai lou faamoemoe i mea ia. Faafetai o nei e lau telefoni, hands up if you have a phone. Si ai lau lima pe afai o i ai se lau telefoni. E mafai ona e omiomi lau telefoni, siaki le Facebook, e mafai foi ona faaaoga lau telefoni e te vili ai i aiga. See, these things are good. These things are good. But there are times in life that you can't depend on these things. What happens if you wake up and your car is not working? We depend on a good car. We depend on these things. You know, we depend on a lot of people. Tele o taimi, e tuu ai lou faatuatua tagata. E te faalagolago mai, e faamoemoe foi le tagata. Okay, let me ask you a question. How would you feel if I asked, or how would I feel if I asked someone to pick up my kids? O le a sou lagona pe a faapea te fesili se tagata, e, uso, e mafai ona e a tuua le aoga na alu ia piki lau whāngau. Wha mai la ia tagata, ia, aua le popole uso. E uma o alu piki lau whāngau. Uma le aoga, ke a le 3, ke a le 4, e le ia laku ana aka e piki lau whāngau. How would you feel if that person didn't pick up your children and that person that you were depending on said, yes, I'm going to pick up your kids? Why? Because you put your dependency on them. Ua e faamoemoe mai faalagolago, e piki ngā ka lau whāngau. O le a sou lagona. Man, I don't know about you, man, but I'll be like, the pastor said it. You just want to. Why? Because you put so much trust. You put so much trust. O nai te faamoemoe e piki tagata nā. Au lau faamalosi mo oe nei taeao. Pei ona whai atu. E tele o taimi o le tagata, e tuu ona lana faamoemoe ma faalagolago i le tagata. Ae galo lana faamoemoe ma faalagolago i le Atua. O le Atua, God never fails. Sometimes in life we put trust in man and technology, in our boss, in our money and finances. Thank God that we have finance. Faafetai le Atua o nai maua o tupe. But many times I challenge myself, what if I finish or what if I don't have any work? Am I depending on my job or am I depending on God? A e faamoemoe le tagata, fai atu, e i ai le taimi te ita le tagata. E i ai foi le taimi e te lua leaga ai ma le tagata. E i ai foi le taimi e le fiafia le tagata ia oe. Ae e faamoemoe ma e faalagolago le Atua, God will never fail you. Can you say amen? Amen. Amen. But I believe, friends, that, you know, I encourage you this morning to put your trust in God. Ia tuu lou faatuatua i le Atua. You know, God will never fail you. God is faithful. God is faithful. Isaiah 41:13 says, "For I am your Lord your God who takes hold." And he says, "Do not fear, I will help you." O le Atua, o le Atua, o le Atua, o le Atua e alofa. E iloa e le Atua manatu o tagata, e iloa e le Atua faafitauli, e loa e le Atua mea nai o lo o feagai ai oe i lea aso. But you need to depend on God. Say, I'm depending on God. See, when you learn to depend on God for everything, what you're really doing is you're releasing or you're releasing your life or control of your life and handing over the steering wheel of your life over to Jesus. Ah, o te tagata foi nale o lo o faalagolago le Atua o nā e fai mai le Atua, you know, God, what you're, basically what you're saying is, God, take over my life. I'm depending on you. I'm putting my whole self, like the Bible says, you know, trust in the Lord with what, kids? With all your heart, with everything. So what the Bible is, what Isaiah is encouraging us is to put everything and to put all your life and let Jesus control. Say, can you say Jesus is in control? When your dependence is on God, no matter what you face, and I'm saying this with the utmost respect. I know that, you know, we have family here that are going through hard times. And by the Holy Spirit, I was praying for you. I was praying for you this morning that the Holy Spirit is your comforter, that the Holy Spirit is your counselor. O le agaga o le Atua, o le agaga paia o le Atua e faamafanafanaina oe. Pe ona e le o lilo foi se po ane. There's no hiding there. You know that some of our family are hurting. And it's normal to hurt. It's natural to hurt. But I want to encourage you this morning that the Holy Spirit is your comforter. That you put your dependency on God. Being dependent on God is a choice. Choosing to live a godly life and surrendering everything that you have to Him. Tilo o le olaga, o lou olaga ola i luma o le Atua, o lou faalagolago lea le Atua, ose o le filifiliga lea. And it's up to you to make a choice to give everything that you in you and giving it to Christ. It's about trusting in Him. Noko, can I get you to come up, please? And Zane, can I get you to come up here? And I want to give you an illustration of what I believe is trusting in God. Noko, if I can just get you to stand here and say, see, say, Zane, come here. The Bible is encouraging us that we give, that we trust God, have faith in God, and giving everything that we have to God. It's trusting Him with all our heart and leaning on not our understanding, but acknowledging God. And I believe that God is encouraging us to let go of everything and giving it to Christ. Trusting in God is faith. O lou faatuatua ma lou talitonu le Atua, e tuu uma mea atoa i luma o le Atua. And this is Zane. Everyone say hi, Zane. Hi, Noka. Thank you for my volunteers. But I'm putting my trust. When you put your trust in God, you let go of everything. A tuuina lou faatuatua ma lou faalagolago i le Atua, e tuuina atoa oe mea uma i luma o le Atua. When there's a little bit of doubt or whether there's a little friction, the Bible says all. Now, Zane, you're going to catch me. I'm going to fall back and you're going to catch me. He's going to catch me. All right? He's going to catch me. Finika's there in just in case. Ready to catch me? I'm going to drop. Having faith in God is trusting in Him that He will be able to take care of you. I'm not going to fall back. Why? Because I don't believe. I don't believe that He's capable of catching me. Sometimes in life, even though that Zane can catch me, he's strong. I've seen him. He's strong. But it's not Zane, it's me. E mafai e Zane ona, se i e mafai e Zane ona sapoa au. Ae o loo i ai au masalosaloga ma ou talitonuga e le mafai e Zane ona sapoa au. E faapena foi la oe ma au i le tino. E i ai taimi e te faapea ai, e le mafai ona ou tuuina atu mea uma i le Atua, aisea? O na e i ai au masalosaloga. There are times in life that you have doubts that God can do things for you, but God is capable. And I'm encouraging you to depend on God. Now, I'm going to fall back, and I believe and I trust with all my heart, if I fall back, He's going to catch me. I've been training with this brother for over a year now. I've seen how much he can lift. I've seen him train. I've heard him. I've seen him. Faith is hearing what? Hearing the word of God. E tupu le faatuatua le tagata i le taulogologo. E tupu le faatuatua le tagata i lou, i lou faitauina o le afioga o le Atua. E tupu foi lau faatuatua e mafai le uso Enoka ona sapoa au. Aisea? Ou te iloa e mafai. Ua ou vaai ai foi, he can lift 260 kilos, 270 like that. Why? Because I've spent some time with him. I've seen it with my own eyes. I've experienced it. If you don't experience the Word of God, the Word of God is never going to be true in your life. Amen. Can you say amen? Amen? If the Word of God is not real in your life, you're not going to experience the goodness of God in your life. Amen. O lou faamalosi mo oe ina ia mafai ona e faalagolago i le Atua. I'm giving everything. I know that when I give everything, I know for a fact, 100% in faith in God, that I can depend on Him. And when I'm dependent on God, God's got my back. How many of you got backs? How many times you friends, oh, I got your back, Us. I got your back. But when something happens, when the dust settles, who's got backs? A lot of time, the people that say, oh, I got your back, Us, I got your back, they're never there. Why? Because sometimes in life, the reality is people are going to fail you. Thank you. Can you give a hand for these two, please? Amen. Like I said, sometimes in life, when you put your trust in someone and they say, I've got your back, I've got your back, I want to encourage you that God has your back. Amen. But it's about being dependent on Him, trusting in Him, putting your faith in God. Can you say amen? Amen. Dependence on God means that we need Him. Your dependence on God is you understanding Him, knowing Him. It's acknowledging that you and I have weaknesses. Te iloa o lou faamoemoe i le Atua, o lou fai atu lea i le Atua, le Atua, ou te le iloa mea uma. Amen. O lou faamoemoe ma lou faalagolago o le Atua, na ua e fai i le Atua, le Atua, o au na o se tagata faatauvaa. Some of us say, how many times we hear, o au se tagata valea se i tulou, se tagata faatauvaa. You're saying, you're acknowledging that God is your Savior. Amen. But I'm here to encourage you this morning. O te mana'o nei ia faamalosia oe i lenei taeao. That there is an importance of God's plan in your life. Don't look down on yourself. Amen. Aua te vaai faatauvaa ia te oe, because you are a son and a daughter of God. Amen. Te iloa pe, it doesn't matter whether you started from the bottom. When you put your dependency on God, when you put your dependency on God, God will elevate you and promote you. Faitaitaiga faapea o oe se tagata sa e sau i mai mai maumaga, te iloa e siitia oe e le Atua. God will take you and promote you, but you need to put your trust in God. Say, I'm depending on God. Depending and relying on God is having faith. You know, God's word is faithful. E faamaoni le upu le Atua. Ou te talitonu foi po o a lava ni faafitauli o lo o feagai ai oe, e mafai e le Atua ona fesoasoani ia te oe. See, it's easier to depend on God when you know and understand Him. Ah. E, e faigofie ona e, ona e tuu lou faatuatua ma e faalagolago i le Atua pe a faapea ea, e te malamalama i le Atua, e te iloa le Atua. Amen. E faapefea la ona e iloa le Atua? Amen. Upu o le Atua. How can you and I know God? How can you and I depend on God more? It's by getting into the Word. You know, Brother Elia keeps encouraging us through our Facebook page to get into the Word. Take some time to have devotion. And it's only that you spend time with God, that you put your dependency on God, that you start to grow. Amen? God is faithful and true to His word. And so there are a couple of things that I want to give this morning, on, and then that's us. I'm not going to be long. How can you and I become dependent on God? Number one is through prayer. Amen. E mafai e oe on, ma, ona faamalosia ai tatou ma faamoemoe pea ma faalagolago le Atua i le tatalo. Toaga tatalo, friends. Fai popo tagata nei au tafa mai. Toaga tatalo. You remember the, yeah, kids, you remember the story of Daniel. Daniel in the lion's den, right? Who knows what happened to Daniel when he was thrown in a den? Sorry? He survived? Yeah, he survived. Daniel had a prayer life. Daniel had an expectancy on God, knowing that even though that he was going to get thrown in the lion's den, he knew that God had his what? God had his back. God was going to take care of him. And I want to encourage you, friends, that whatever you're going through, have a prayer life. Through prayer, you are talking to God, letting Him know that you are struggling in something and that you are needing some answers, and you're saying, Lord, I need help. Number two is putting your trust in God. I've said it all along, putting your trust in God, and don't lean on your own understanding, but I encourage you to put everything that you have on God. To have faith in God, knowing that He will come through, you need to know Him and understand, talk to Him, and this will build your faith. And number three, let the focus be on Him. Not the focus on you. Not the focus on you. Let your focus be on God. Depend on God, and God will help you with your troubles. Amen. Amen. So, you know, I just want to encourage you. You know, I didn't want it to be long this morning, but I just want to encourage you this morning to be dependent on God. That whatever you face, sometimes we have answers. You know, there are times that where there are so many uncertainties, but it's about trusting God, friends. Building your trust. Be dependable on God. And like that illustration that I showed you, you know, for illustration's sakes, that it was myself that I couldn't believe that Zane was able to carry me. But I put my trust because I know that Enoka was able to carry me. And it's when you put your trust in God, when you put your faith in God and depend on God, I believe God will help you. And I believe that God is helping you in a time of need already. Amen. Let's pray.